Vea un pájaro carpintero. Hola, doña Mercedes. Mira un carpintero. Ese es de Elvira. Ese es de Elvira. Mira un carpintero, Un carpintero. Sí. Ahorita le escribo para platicar. Bueno, tranquila, doña Sandra. No la acabo de levantar, estaba dormida. Ustedes de verdad no ladró. Mira abriendo el hueco ahí, tan lindo. Elvira María. Le mandaron. Hola. Gracias. De nada. De nada. Ay, gracias. Yo, mía. Bien. Vélez,